Pétur, þeir eru komin í sum af því. Það er svona, þeir byrjuðu upp þar, taugarnar voru fangar báðum megin og bara fyrir dúskeið, þetta er þriða leikur þetta andan. Bara, þeir hittur öllu og við náum bara einlegt að svara þeirra á hlöpum. Og sem fór. Þetta er hérna ykkur og kastu niður heim í stofu og ferðið upp tímabilið. Þú lítur þetta að vera sáttur, leikarmestari. Nei, ég er búin að segja þetta. Við í Keflavík erum að gera tvo hluti og við stefnum að vinna tvo titla og við náum að vinna einn þannig að við náum ekki hinum þannig að nei, þetta er eiginlega ekki alveg nógu gott. Nei, samt svona... Það er enginn að stefna á fjórðarsæti í Keflavík. Nei, en samt svona á þér, maður fyrst með þessum leikmanni og þjálfara að þú hefur verið með Hamar áður og Breiðablik, kemur til Keflavík og tekka eftir aðeins þykkar að þar og árangurinn eftir því. Þú áttu við talað að þú hefur spilað þátti út fyrir boxi, þinn leik, þinn fóta leik sem hefur virkað. Já, já. Það sanna sig þó sem þú fær að garma stöðu sem þá góða leikmið, ekki? Jú. Ég eins og ég búin að segja þeirna, þú veist, ef að þeirra besta náður höfðu meðist og Rimi höfðu ekki meðist, þá höfðu unnið þetta 3-0 easy. Þannig að mér finnst bara góðu kartinn hjá okkur að ná þessi 5 leiki, en við þurfum klárlega að vera með betra samsetning á liði fyrir næsta tímabil ef eitthvað svona kemur upp og það er eitthvað sem við höfum núna ágætist tíma til þess. Urban Oman og Marek, verða þeir áfram, veistu hvað þeir? Það er bara verið, það er viljið til þess að hafa þá en það, ég veit ekkert alveg hvað þeirra viljið liggur sko en við erum að ræða við þá. Jú. Þannig að það er svona verið að reyna að fá þá leikmenn sem eru hérna og að reyna að búa til eitthvað sem að kanti inn í þessu. Já, þetta eru góðir, mjög góðir drengir og góðir bæði innanvallar og utan og þannig er möguleiki á að búa til gott lið. Já, því að ég sá því hérna í rústum og hérna þetta er ekki líka stjötin. Þeir eru langir, þeir eru greifanlegir, þeir eru rússalega tóngur. Já, já. Þetta er svona, já, bara getur hingað sig lið bara point to all, þannig að það er það hannig. Já, kannski svolítið. En ég veist, það er nýtíma fíl á næsta ári og við verðum mjög líklega ekki með Remi, hann alltaf er meiddur og það verður kannski ekki tilbúin fyrir áramót, þannig að það verður einhverjar breytingar á lið samsetningunni. Hérna bara takk hérna fyrir tímabilið Pétur og gangi vel.